tra hla number pakhat na Jerusalem lungai na mipui a khat thin ko pui kha khohara a thut tak chu namte zinga ro pui thin kha mei thai ang alo ni ta rambial te zinga lian ber thin kha chhia khua alo changta zana lung chewan ka in trapa abianga mitui aluange anei nemo thlamuan tu tur angai na tu zong zinga a thian te zong zong in an buma a melma an changzowe juda chu saltan khur aluta shomle sala chhor tuarin a chengta e an pai zinga cholna reng atong love a tu zong ten an nang ching a cheplai takin zayon kho pui kong te chu angui roi kut pui ursun kalom lo wangin akul kong ka zong zong aram zo apui thiam te an ruma anula ten an tuara ani lain na ti em a hnia chhia tu te chu ho tua an changzawe a melma te an hlotling lalpan atur tir ta khi abo chiat tama wangin ne chhia tu ma a hrai choi te saltan khur an luta e tin Zion fanu chu amoina zongin abo santa e a ho tu te zuk chal tlat mun nei lowang an changzo ta tu man an tla ne tha le zungzam reng nei lovin a sheom mang an nia Jerusalem chuan a sherenga a hma sang thil hlu zong zong te ne chhia tu kuta ami te an tluk lain ani chu tu ma rengin an puilo ne chhia tu ten an ena achim chu an diriama Jerusalem swalta em chu wang chuan thil thiang hlim lo alo changta aza tu zong ten an musit asaruak an mu wangin ani lungain ani aruma lelama hoi apuan mora bolhlokai ahun top tur angai tua lo chu wang chuan maktakin hlom thlamuan tu reng anei love ente olalpa kashom nahi melma ain ti ro puisi ne chhia tu chuan akut aleka athil lu zong zong chunga chuan a hmun thiang hlema chuan an pai ho an lut a hmuwe in khom na hmuna lu i khap te ho kha ami te zong zong an rume ei tur zongin an thil lu zong zong an pezo nun ti harna chawatan olalpa ngaila ente musit kani ta khi intan engma lo mai emni konga vei wak zong zong te u ngai ula enma u ente ma u kachunga thleng kalungai na ang lungai na a omemni athin rim na satnia lalpan minti sheom na hi chunglamata mei atira karu chunga alu tira ka ketan le nazara mitikira rilrubo rumin chawtakin misiama kabo chiat na hi phuritatan telkhom ania ama kutngeya telkhom ani mi phurtirta katha ati chaw zota ka do zo lo te kuta mi peya lalpa ngai chuan lalpan kami chakte chu engma lowan asiam kanjinga keima chunga pungkhom akove kawal rual tiral turin grab sorna khuriangin lalpan chil juda fanu thiang lim chu hengwang hian katrapa kaching mit tuyang luange thlamuan tu minti har tu tur omna kar hlat wangin ka hrai choi te om khua a har nge melmain a hne wangin zayonin akuta pharvel thlamuan tu tur om love lalpan jacob ho chungchanga avela omzong zong ne chhia tu ni turin arelta Jerusalem chu anjinga thil thiang lim lo alo change lalpa chu afelani e athu pek chunga ka helsi mi pui zong zong te u ngai thaula kalungai na hi ente u kanula thiang lim le walrual saltan khur an luta e mingai na tu te ka kova anni chuan mi bum ta zoka
ka pui thiam le ka upa te khopuya an boral ta an nun ti harna tur cho an zon lain olalpa ngai te ka she om zia mai hi ka ko chung a buai zauta ka thin lung avai ka chunga sol takin ka helta si ko thlera khandain asun tira in chunga po thina angani ka room an shia mi thlamuan tu reng anom love ka melma zongten ka buai na hi an shia e ithil ti ta khi an lo mani ni iruat to chu I thlen tira an ni chu keimang ni vero se an sual na zong ima lo thleng ro se ka bo chian na te awanga ka chunga iti ang hian an chunga ti ve ang che ka room na atam sia ka thinlung a chawta panina lalpan Jerusalem ashemna lalpan athin rimin Zion fanu chumin akhu tak chu vanata leya apai thlae Israel moine chu ake nga chan a sereng lo athin rim nia chuanin lalpa chuan alem zawa Jacob ho che na zong azu alove athin urin anam thluwa Juda fanu kulngette chu leitle thleng roka ti chimin aditlome ramle a hotu te chu Israel ki zong chu thinrim takin atan chuma melma man akut dinglam anu kire meial avel kang fai tu angin Jacob hozinga al chuake melma angin thalngula kuai ne che tu angin akut dinglam adin tira Zion fanu puan ina mitlatu thazong athat jowa mei angin athin ur aleibua lalpa chu melma ang alonita Israel alem zauta a in ro pui zong alem zawa akul ngette atichia atipung ta lusun tra hla Juda fanu zinga chuan abuk chu atichimta huan buk ang main akut puite mun atichia lalpa chuan Ziona kut puile cholni alam chia tira lungoi lo takin lalle pui thiam te chu anola lalpan amai cham apai bowa amun thiang lim alungten mel makuta akpeta e a in ro pui kul chu a in ro pui te kul chu kut pui ni ang main lalpa ina an audur dura lalpa chuan Zion fanu kul chu ti chim atumta a te nain achin chia ti chiat nan akuta sum love kul matong le kul te chu lu asun tira angui du ne akul kongka te le anpil athirtlon ati chebung rume alal berle a hodu te an pai ho zinga an ome dan chu om talo azol nei te lain lalpa ta in lar na rengan mulo Zion fanu upa te chu leya an thu ngoi rengin an luwa vaivutan phula sai puan an sina Jerusalem nula leisin an kai ku ne kamit katra chezawa ka ko chung a boi zauta ka thinlung a in lei bua leya kami pui fanu boral wangin nau tele nute nilai te chu ko pui tuala an chau awangin an nu te hna chuan khoya nge bule wain tin liam ang main kho pui tuala an thidanga an nu te ang chunga an nun a chuai ra le enge ka hriati rang chia enge ka te khinang che o Jerusalem fanu engange ini ka tiang ka han thlamuan theinan che o Zion fanu thiang lim I chiat na hi azawe tuipui angin tunge tidam theiang che izol nei ten itan inlar na loilo le athak an huwa din thale tur chein ikholo na te an tilang lova itan thuloi lo le bumna khat an huzo kani konga vei wak zong ten an kut an ben khum chea Jerusalem fanu an si khumin an lu an thin khuma he kho pui himo moina fam kim leipum pui hlim na an ti chu tin email ma zong ten an khum che an si khuma an ha thialin kan lem zauta he ni hi kan thlir thin ngei kha ni kan dongta kan hmuta e an ti lalpan atum chu ti zawa ma na ruat angin athu alenta
a pai thlai lainat lovin melma chu ichunga alon tire nangma hne chia tu te ki chu a choi sang ta lalpa hne na an thinlung a auta ozayon fanu kulpui mitui a chuna zanin luang zur ro se nang chol sula imitui po han su se thola zana ven tran tira au chuak ro I thinlung chu tuyangin lei chuak ang che lalpa ma an ama lama ikut pharla I fanau ko thler ton tina ril tram chaw te nun na tan enla o lalpa ngai te hetianga iti ta ka te hi meichia ten an rilara fanau an duat lai de chu an ei turam ni pui thiam le zol nei lalpa mun thiang lima chuan thain anom turam ni tleiro le putar ko thler laian an thal phunge kanula le wal rual khandai awangin an tlu nangin I thinrim ni a chuan I thatta I sam buane lainat lovin kut puini angin karap zong te kil tinata I kova lalpa thinrim ni a chuan tlan chuak le zuareng anom love ka choi le ka kai tlei tak te chu ka mel main ati boral ta pathumna shemna simna le beisei tur athinur na tal tum hnuaya ti sheomna shetu kania thima mikhal lutin mikal tira eng nga nilovin keima chunga nileng in akut athak ngei mai kati sa le vun ati songa karute ati tliaka kalaka dai atheva khakna le sheomna in mihung mun thima mi chen tira thidai to te angin ka chhuwa theilo nan mihung vela ka khai diat atirita ani tanpui kangena ka aupoin ka dilna akhar nana lung cherin ka kalkongte anhoa ka kongte atikoya kalaka savom mi chang ang sakai bak nei tomru khiaw ang mai ani ka kongte mi hruai koi saka mi pot soma kohar takin mi siama athalngul akwaya aka tuma midaa aboma thalfungte chu ka ko chunga akap luta kami te zong tan nuizat bur kalonita nilenga anhlanen ani chuan thil khain mitikhata sain mitihneya lungthila kahate mitaubal tira vaivuta miwa tira nangin muanna ata kanunna isondaya thovenna chu eng ani po ka setalo tin karo puina le lalpa laka ka beisei chu abau zauta kata ani katuarna le kawa vaina sai le mit khate chu sherengang che kanunna hian chungte chu a shereng zela ka chunga hian akun rengani hei hi ka han she chuak le ta chu wang chuan beiseina ka nei ta ti bora la kom lo hi lalpa za ngai na lo ni alai nan na te chu akang ngai lo wangin athar zel thin tuk tinin irinomna aropuye lalpa chu ka chan pualani kanun nain atia chu wangin ama chu ka beiseyang lalpa chu ama ngak tu te tan atha ama zong tu tan chuan lalpa chandam na beiseya nga veng chu atha ani mi atlei rola laya ngong kol ba chu atha ani aba tir to awangin amain thu sela ngoireng ro se aka vaivuta da sela beisei ala om da lomo abeng tu hne na ibiang do sela soichiatin khatro se lalpa chuan kumkhuain apai bodon silova tilungai ma sela aza ngai na sataka wangin ala khongai don ani mishing fa te ti she omle ti vui hi adu zong ani silo leisal tang zong ra be te chungnung berap mai ma mi dikna hnolte mi thu ti kholo sakte hi lalparem ti zong ani lo lalpan thu apek lo chuan thu soi ti thleng thei tu chu tu ani nge thil tha le thalo hi chungnung beraka tanga chuak ani lovem ni aswal shemna enga tinge minung aphun noi reng kan kong te chu fein en ngunila lalpa lam I hoyang u kan thinlung chu kan
kan kut te nen wana pathian lama chuan I choi kang ang u kan bo chhia kan hela nangin min ngai dam love thinrim na in khuwa min uma khongai lovin I thata chumin in khuwa chodi chuan tong trai na akal tlang theilo mi puite zinga hian bol hlole nom noka min siam ta a kan mel ma te zong song chuan kan chunga an ang zawa launa le khuar khurumin min nanga chiat na le boral na nen kami pui fanu boral awangin kami chu luitu yangin aluang ta e kami chu chhum lo chat lovin han chuang lovin aluang chuakanga lalpan wana tanga mizuk ena mi mu thlengin ka kho pui fanu te zong awangin kamitin karil ru ati lungai e chan om lova mi do tu te chuan sawa angin mi uma nung chungin khuar khuruma mi the thlata ka chunga lung an thlaka tuin mi chim pila ka boral ta ka tia khuar khurum nuai nung bera tang chuan olalpa iming kalama ka o chu nangin isia ka thokla ka au thoma ibeng hup suang che nang ka au chenia khan ilo hnaya lausu itia olalpa ka thiam na thu mi soi saka ka nunna itlana olalpa ka chunga thil diglo te hi I muwa ka thu mirel sakang che an phubalak na zong le an mi phiar na zong te chu I muwa olalpa an mi soi chian na le mi phiar na zong te chu isia e mi beitu te mui le ngai tu na te chu ni le ngin ka chunga a oma an thu le an ding te hi ente an hla ka ni mai olalpa an kun na tho te ang zelin nang chuan I thung ru lang thinlung sak I nei tiranga I an chia an chunga atlang thinrimin I umanga lalpa van hnoya ta chu iti bora lang palina achiat nuwa Jerusalem rangka chak chu avathim ta em rangka chak thiang hlim ber chu avadang lam em mun thiang hlim lungte chu ko thler ton tirtina paidar anita Zion fapa lutak rangka chak thami ne na te khin thei te chu hlumbel bel votu kuchuak ang maya ngai la nita si helte main an note an hnute an pe an nek tira kami pui fanu ero chu anun alo chia thalera wangong sei ang main naw hnute hnelai lei chu tui halwangin adanga abeta naupang te chuan cho an nge na tu marengin an pelo to thai thin te chu ko thlera an borala puan sen duk sina seilian te chuan ek durte an ko a kami pui fanu kholo na chu sodom sualna ain anasa kut reng po a khoi lova mit khapkar lova ti chhia takha a million te chu vur aya thiang hlim an nia nute tui aya var an ni taksa chuan ruby ain an sang zoka an moi zia chu safir rang ani an landan chu lungal thei ain adum zoka ko thlera te chuan hriat an ni lo an vun chu an ruwa te abeta mol angin arova an thazoke khandaya thi riltrama thi ai zongin an rob rala lova thlai thar te tla chamin laina tu meichia te ku chuan madi fa te an chhuma kami pui fanu ti chiat na chuan an choa an changta e lalpan athin ur alenta athin rim hlo om alei chuak zayona mei ati ala lungphum te lamin akang zo leilal te chuan an ring lova khovela chengjong poin niat chhia tu le melma Jerusalem kulkongka an lu thei tur chu hei hi azol nei te thil ti sual le apui thiam te kholo wanga ni achunga midik thisen chua tu chu middelin ko thlera te an wak waya thisenin an bol hloa mi ten an silfen te an khoi theilo hial khopin kalbo ro u thiang hlim lo te u kalbo ro u dek su tin mi ten an awa tlan chia le wak vai an lo ni ta mi ten namte zinga heta an cheng to lowang an tia lalpa ngei chuan a the dara angai sak to lowang pui thiam ten za an hlo lova upa ten du sak an hlo hek lo tran puina thlon thlirin
kan mit avai zawa chandam theilo nam chu nga zong kan nga kani min kan nu an chui kholai kan leng theilove kan to panai kan ni akim kan top na athleng te si min tu te chu van mu pui te a in an chak jok tlanga te chuan min uma thalera te chuan min changa kan hnara tho lalpa siak thia chu an khura manin aumta namte zinga azar nuaya kan cheng veang kan tri thina kha o edom panu us rama cheng chu limin lom ro se no chu inen po alo thlenganga iruyanga saruakin in siamang o zayon fanu ikholo na shemna chu akim tae sala asheng to lovang che o edom fanu ikholo na chu aron shem dona isual te chu amu chuakang pangana kongai di la tong trai na olalpa kan chunga lo thleng chu sherengang che ngaila kan mual phone hi ente kan ro lo te chu namdang mi te hne na pe kan ni zota kan in te chu mel share lo mi te hne na fasha te le panei lo te kan ni ta kan nu te chu mei tha yang mai an ni ta kan tui sik te man nein kan in ta kan thing tua te po kan hne na shal ani ta ngonga manin kan oma kan chawa cholreng kan nei lo ai gupta le asuri hne na kut kan doa kham khop cho muturin kan pa te zong an suala anom talova an kholo na te kan phurani boy te chu kan chunga an lala an kutata min chan chuak tur tu ma anom lo nun chan hlawom khopin kan cho kan eithin thalera khandaya wang chuan kan vun te chu thuk ang main asa tram kangsa awangin zayona meichia te chu an pong suala nula te chu juda khopuya te lalfa te an kutin an khaya upa te mel an za lo tlangwal te bu her khol an her tira naupang te thing tua tel nuaya an pai chon chona upa ten kulkongka an kalsana tlangwal ten an hlasak kan thin lung hlimna a chuaita kan lam lusuna achangta kan luata lallukhum atla kan chung apike kan ti sual ta si hemi awang hian kan thin lung achawa heng awang hian kan mi ta thim zayon tlang chu atriau ta ka wangin si halte achunga an leng nang chu lalpa kum khuain ilal thu thleng chu chuan zong thlengin eng wangin nge kum khua min the